Hmâo prăk ñu pơtruh mơdang ñu anai mă lŏn ala ƀôn sang tah juăt anai. Yua tŭm čĭ kơ ñu tŭm kĭ čĭ tŭm sang ƀiă, tŭm sang ƀiă đŏ ƀiă đŏ ñu hlŏng djă dơ̆ng mơ̆ng ngân hàng hlŏng ñu lŏ čĭ. Snei lač jăk kơ dah lĕ pô lăng video anai kâo. Vườn nhà thì đất thì là không có, bên nhà thì họ múc hết rồi. Anai lăng kơ jih jang drei tơdah lĕ ƀuh phung ayŏng adơi. Snei arăng tơjuă ngă jhat kơ phung ƀôn sang drei, brei dik sim lăng bi nik. Arăng mă lui drei ôh ƀuh drei hĭn anai, drei ngă bi kĕ bi lun dăng drei arăng mă lui lăng anai, mâo tŭm kĭ tŭm ƀơ̆ng ƀiă arăng mă lăn kơ jih. Jih lăp phê săm sĭn anai. Hrơi mă mơ̆ng mang tŭm tŭm krih ia tŭm tŭm jah drôm. Tŏng hrơi plư mă mă tlâo tar krah. Lăng jum rao ñu rao jih tŭm. Mlan 5 dih ñu hrơi mă anai. Anai lăng ƀĕ tơdah lĕ phung ayŏng adơi mâo thâo ƀĕ tru rai pap rai kơ ƀơi Yuăn anai, Aduôn Pil, ƀôn Hô Ia Drơ̆ng, si mĭ tơ anai. Mĭ Văn. Mĭ Văn. Mĭ tơ anai Mĭ Văn, Aduôn Pil. Lĕ lăng lă mă lŏn ala mơnuih kơ pap ñai kơ ƀiă kơnăp ñai lĕ lŏn ala sang kơ hlŏng mŭk mơ̆. Anai tơdah thâo anai lăng jih jang tơdah hlăm mạng xã hội ƀĕ lăng anai mơdah an dân quyền, mơdah lă phung nhân quyền ƀĕ lăng jih jang bruă anai phung ƀôn sang anai ñu tơjuă ƀôn sang anai mơ̆ añ dăng ñu thâo hră mơar ñu ngă pơmŭt ñu mâo prăk ñu pơtruh mơdang ñu anai mă lŏn ala ƀôn sang tah juăt anai. Yua tŭm čĭ kơ ñu tŭm kĭ čĭ tŭm sang ƀiă đŏ ƀiă đŏ ñu hlŏng djă dơ̆ng mơ̆ng ngân hàng hlŏng ñu lŏ čĭ. Snei lač jăk kơ dah lĕ pô lăng video anai kâo tơlơi pap kơ jih jang, snăn drei đru chia sẻ tơdah video anai drei ƀuh brei arăng lăng thâo tơlơi jing, arăng tơjuă ƀôn sang drei, arăng mă lŏn ala mơhiăt tơm tah. Juăt tơ anăp ƀô̆ mơta tơ mơ̆ lŏ plăk mă tơ sai tơ čhiên tơ mơ̆ anai. Gŏ tơ ngăn tơ mơ̆ arăng plăk mă anai, snei ƀôn sang drei. Djŏ kơnơ̆ng anai ôh lăng mơ̆ng gih dih hơdai dih lu hĭn snăk arăng srăng mă. Djŏ dŭm anai ôh. Snei lač jăk kơ jih jang lĕ pô lăng video anai tơdah lĕ lăng. Vườn nhà thì đất thì là